Stop, penabuh, tepuk tangan buat penabuh dumun. Generasi kekuda ya niki. Ampun uli puan tiang telepon. Sing cekan gong. Dong, dong. Iya, iya, datang. Dong, dong, tuh lagi gamel datang-datang ini, dong. Nah, ini dong, temen. Datang sini nagih, kadang sing menggamel, sing ngengken, gitu. Pediknya dong, ngigal. Tapi luar biasa niki alit-alit wonten. Yang paling cenik nika kelas kuda nika, kan? Tiga? Tahun? Apa ane tahun? Kene pemepatun kapas lo kene. Dewa Ratu, ah, semangat nih. Pokoknya ping kuda jadi calonarang. Ingat aja mak pang mulih. Jam cicing jam malam. Keduk nunas kicau. Hei, tepuk tangan buat penabuh. Luar biasa. Eh, ada bisa ngerokok? Oh, ini apa sedot ini? Oh, bane. Anu lempar batu sembunyi tangan. Dini nyedot itu kebrus pang adane timpale ngerokok. Bayan yo. Ya, dadi mantu nih. Lah, anak bajang tuh. Hah? Kuda ngelah. Ada panak bangkung kan no. Yang di mana kuda ngelah gitu. Allah aja matakon, eh, sekan, sekan nih. Ah, di mana nah? Ini nak alih panak cagar, mantu cagar. Oh, adep kanan, adep kiri. Mani. Allah. Rejani mani. Itu nak tua truna, iraga dadi nak tua harus bisa fleksibel. Ajak nak truna ngorta pang bisa. Ajak nak tua ngorta pang bisa. Ya nak bajang masih pang bisa. Itu terpuruk iraga jumah. Biar umur, tapi jiwa tetap muda. Aduh, ya. Yakti. Biar negara krisis, penampilan harus tetap eksis. Engkén dia caraan ulang-ulang. Oh. Harus iraga ngidang bergembira, ngidang iraga menyesuaikan diri, apalagi dengan adanya teknologi yang sangat canggih. Genap-genap jani nyai ngidang dalam teknologi. Oh. Yén perhatian nasi celapeng bungkul, dia jani karena udah Cina, betul. Mekelasin nasi. Becukur sing perlu ke tukang cukur, jani bejak celapeng nasi murah. Bejak gigit betul. 200 itu canggih bumi. Ih, aku uli dija kadén penangkilan niki akéh pisan. Rahayu nek sareng sami. Ampun enak niki, ampun segar niki. Ampun boleh nunas dong, apa dan gedé-gedé itu nih? Apa? Apa? Cilok, sis. Genep kan orang. Udah mereka bini yang bejongkok, enggak? Dong, dong. Dendang dong, kau mati dong, gitu dong. Ini kan degak gitu. Udah, dong, orang mati, dah dong, anu udah hidup, masih selo nu jam begitu. Dong, dong, dia kan ngideng dia dong. Dak dadong, dadong sing nyusun ke joget, jani bemati rumah sakit. Ya ento, ngapa nak dadong ibing nah. Nah, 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 apa mengarang, yang semua ada nyusun nyonyo, ada nyusun jit nih. Langsung. Itu demen nak penggemar, ada anu, ada alit-alit niki. Sampun bisa merespon, sampun bisa, apa ada, nyanggra, aja alit-alit bisa nyanggra pragina. Udah kemu aja ke tengah. Nih, aku dong, udah segar dong. Nih, gak teflon, gak teflon, ikhlas lah, gak teflon. Ya, rainane mangkin dumugi galah sane mautama pisan polih magena wirasa sareng titiang. Titiang dados panyeroan wastane Dewa Ratu. Wénten niki ring Setra Gandamayu, ring ancutin Setra Gandamayu, iring dane empu barang Dewa Ratu. Ajak niki harus, aduh, aduh, ajak anak yang niki nak bondres menak niki jo, menggabung niki ngenten. Menak, nene ajak anak ngenten. Ratu, yén iraga bas liu mamunyi kén panak anggon pelih. Lebih anak tua mamunyi tau ngedebras. Yén sing urin tau sing ngerti. Kéto nak bajang-bajang cara jani. Yén pidan iraga dadi mantu Déwa Ratu. Melén ké sebang matu sing bani nyemak piring. Mulih sing bani. Jani lén. Yén pidan mantu menangis, jani mertua menangis, gitu. Ah, tekan. Kalau munyi pang sanget tadi kerana. Yén sing munyi sing ngerti entut, gitu. Lo jené bepanak pegelan, berdarah daging. Kali jani sing idang bangun ini tuh. Yén pidan raga bajang aku jam 5.30 suba nyemak sampat. Suba maprabak ngajang yéh permisi ke pancoran. Onén dan madagang nyuh, madagang ngajang maburung ngajang sitakang. Beketo, beketo ngajang yéh abang, abang ada pedagang nasi lo. Kalian kalau ren keto, cara jani, nih, rumah piring ni kan masih tetangga. Oh, masih raga tua ren. Ajak bang ayah dini di ancutin Setra Gandamayu. Ya gaé-gaé raga peman yang. Bo ya ada pucuk ni misi-misi, ya paling alun. Mapayas kadén nyanang waktu 5 menit, 10 menit, teng. 3 jam. Ada nak jegég pusu. Rogo-rogo, rogo-rogo tu masih pusu polon di keton. Sekali jadi bo ada sakit pusu tu. Ya. Ya. Apa? Ini mati jam, mati jam. Kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Dong Déwa Ratu nyiping kliat terakhir betul cari sampai bagus cari kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Aduh. Nggak direm, nggak bunga temen. Saja. Ada benehné mik ngamah munyi. Ini bungut ngamah mik ini. Naik. Jam di kamar dogén, mara kedap atau mau nyelak HP. Nawang HP. Oh, dingeh betul. Ada musim ngisi mik enggenan. Ya. Bah, sengsara, Bu. Kudat-kudit macam ni. Déwa Ratu merelot untuk konten kreator luar biasa nih. FB Pro konten kreator. Menang yang viral bagi-bagi rezeki nah. Rai. Hei, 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 hei. Ija lah angkat bedik sound system, angkat bedik bungutnya apa madinga. Nah. Rai. Wéh. Nyén turahang buah jani dini di Seronggo minta nang mik cangé. Nah. Bisa ada nih. Hah? Ada kan mara bonang pasar kisih itu dia apa dia katung-katungnya. Aja ya déné. Eh, ada nak pasar kisih mara tuh bisa masang ilmu tuh banyak. Nyén. Sing tawang. Nyén. Matané sompe. Beto? Sugat kan ada anak pulau itu. Dia laku tuh no. Nyén orangnya. Ai. Mai kijau. Mai pesu. Nyén aluh-aluh mai pesu gek teflon, gek teflon melang bani matur. Baik. Ratu. Yé. Gek teflon, gek teflon, do nyingaung cang gek teflon. Menyeng kau. Sugra tu dayu, kata betul. Wih, yang orang itu apa tiang mana? Yé. Aluh gini apa cang, apa cang man. Sugra tu dayu, kata betul. Sugra tu dayu. Iya. Oh, saja. Mara barang malah kayak teflon ke kau. Kayak gitu bungut. Dayu. Iya. Mriki pesuang ba dayu. Pesuang ba dayu, aluh gini. Kéngkén ke tante. Oh, jabut. Prakanti panjak gelah sampun sayaga ten nangkilang sapamedal gelah. Oh, Ratu, sampun tap kami ada majujuk, ada negak, ada nyongkok. Oh, nak Rai. Ningaken iki anu areal pura. Sayaga, Rai. Terus, terus. Awi mara. Wontene apa kurine? Bengah nyala. Ah, diceto-ceto, wah. Kembang rijasa. Rai. Hah? Mara pesu cang orang lénok kéné nang nyi. Apa, eh? Melang dong lénok, lénok udah bené. Apa lénok? Ampura niki semeton dia makasami niki sira ngreron kucit butuhan niki nggih. Nah. Apa? Dija nyi ngalih saé? Ceman. Dija nyi dini diancang jagat Seronggo man kejegeg keluweh cara tefloné dini. Sing ada. Sing ada. Seronggo sing ada nak kéné. Maksudnya? Ini lah konsekuen, eh. Konsekuen, eh? Wani ya wani, lo ya lo. Kan masih ada nak gabung-gabung gini, ya. Gabung-gabung kéné, kéné. Wani tidong lo boyo gitu. Dia nyi ngawak-ngawak. Iya. Néké-nékéné satu siban cepok, lekat tawang iya. Yang orang. Yé, takén tu nalisé takon ragawikan. kéné-kéné sabda tiban cepok lekad lanang isi penunggilan isi dua duara. Kemudian nia. Yén sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Yén sing nawang. Ida Sang Hyang Widi wasa praragan lanang ten. Praragan istri ten. Man. Cang ba Sang Hyang Widi. Arda Nareswari. Mawak lo, mawak muani. Oh. Yén aliang saya secara artis Jakarta. Luar biasa. Dari depan. Kris Dayanti. Kris Dayanti. Muanya gitu. Dari samping. Chris John. Chris John. Dari belakang. Chris Mapludutan. Chris Mapludutan. Ayo. Nudangat kulangon ngidapé. Adi, gis kita ngebiong langsing. Kita ngebiong, ha? Pegat berat tali langsing, ben siapa nyilen tali langsing? Bang, kemikan. Ai. Sada mula. Duara ada saman pada. Nah. Nah, sekedang, sekeding, sekedung, sekedung, sekedang, sekeding. Jero penabuh, Bang Batel, Bang Batel, Bang Batel. Saget rawuli gajah, masa lempor mateng kula. Lanturang, lanturang, lanturang. Iya. Barong landunge. Tawangi mai barong landunge. Apa iya tuh? Ngubar lungsur sing mamit lagi, Nek. Sing kanyénan, Nek. Sing kanyénan, Cak. Ayab-ayab oge. Balik cak bulan sing makipak. Sok asene sing mungkab. Tuh madan lungsuran Cianjur. Cianjur, eh? Anyur-anyur kan. Engken, Bu. Nah, ubar tiang aja nepis. Nya kadang lapanannya, lapanannya, Bu. Hah? Nya ngelan balik ke, Bu, gitu dong. Pit, pit, pit. Oh. Nah. Nah, sapit kena berdua oko, ah? Iya. Terus, terus yang intel lah ini. Mungkin, mungkin bang ide pes, bang ide pes. kadén ngelekadang pulun ini. Oh. Eh, to madan alit-alit rungu ada. Ini masih membela kan kayak ini pulun. Anu ngono. Anu ngono. Engkén nyi? Nyi, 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 kapuak kita mesti. Maksudnya engkén? Yang nyi, nyi, mai. Apa ta? Sing terima pada tak, eh. Wah, ini dadi panyeroan, jadi cang dadi dwagung. Sing nyak tampi ya. Udah sing nyak tampi ya. Melengah, bes kudang tiban jangkut tuh. Kéngkén maksudnya? Itu sia bulan kadut lé nyonyo gor-gor apa. Jani mani nyinyi mai pun. Melang bungut nyi mabetot. Hei! Lu bungut-bungut mai sibak nasi ni. Kéngkén udah sing bayi sama nyi apa aja? Mama aja betul. Yé. Mama, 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 waduh, ngalih gaé jadi orang mama, mama. Bengkak di dua mana mama, wah jadi panyeroan, joh ni kata ini bedeng kan waki. Sama bungut-bungut. Ini mana ni ban, Bos? Engkén nyi? Harus tahu kén segar jadi. Engkén nyi? Ini deh. Hah, jani bepolon. Iya, si ban mana? Nyi duni meden-meden cang, jani nasnya. Hah, tawangnya tahan nih. Apa? Apa kebenarannya? Eh, anak apa ibu ni, nah? Hah? Apa orang ibu ni? Panak apa gitu? Hah, sing tawang ngicang panak apa? Hah? Panak Suratni, cang. Aneh, bang, deh. Yang guru, cang ini, guru. Nggih. Eh, yang sing ada cang, ada ni. Hah? Aneh, bang, ni. Cang bisa nyanyi, ni bisa nyanyi, cang. Hah? Petang, bang, ni. Ada yang ngomong apa nganggo gitu, ni ngeranang dong. Hah? Surya. Kerasa, Ben. Cang paling polos dadi pragina, undang aja maikin jero mangku seronggo, matur suksma, pang ada cang Surya Banjar. Sing kéngkén, Mas Surya. Kerasa, Mas Surya. Sing kéngkén, cang Surya, uning dadane né Mas Surya, duni bejak pese cang, wang. Apa orangnya? Sing ada cang, ada, sing ada cang, ada nyi gitu. Hah? Hah? Nyi, nyi, cang bisa nyi, nyi bisa nyi cang gitu. Hah? Yén sing ada cang, maan ninggal dini. Bajak cang ninggal dini daripada cara céléng betok polo nyi cuma ngelantak geluntuk. Drama gong budu jani ya. Nyén nyi ngaé nang dahar nasi cuma. Hah? Nyén mayang nyi listrik cuma. Hah? Apa petang nyi beda nyi? Hah? Mula nyi mula.